hor kaham joto no ani Bwsa butei rok no kaisa angni rok no kok saro kok masaga ang bumanggai tabo kali puja bwsrango phaijak joto no khonai ekadoshi ni simi ani Bwsa butei rok boro tongnai hingke tongdi neramis anai hingke saladi bwsrango puja tongo hani bangai je viral haya angoi tongmani no kebo bukhago dukhota nangdi joto no khisike tongbaidi kaha kerengke joto no salagi nungoi tongbaidi joto no jani jamol jani ja somoygo joto no ja khondogo mani humale sini Jisu Kristo ni amol phorobo gothang totoi sibo buphango ke satong kotongma satong saklong kurigo bobo khili tawjagoi naimani konowa sogoi naikhe omobo takbo to haino joto no jar somoy jar molo joto no ango boni somoy go bo khili tawjagoi thakla tawjagoi yak tawjagoi yathai tawjagoi thaisa saro angoi tabo bo Jisu Kristo tabo boni malgo boni amolo angoi tabo boni atma shakti bai joto hasakani no jar dharma pro jar sarogoi harogoi tongna e hani bangai no kebo dukhota nangdi joto jar somoy go jar tabo ni jugo hungkai hingke amata hai anai kaisa talik khago seijani karonai amata hai engmani si kebo bukhago dukhota nangjagdi agata nangjagdi joto no ani Bwsa butei angoi ani bangai joto no jefa hungoi sagoi tonglankhang tei comment honoi rok lagi ta phirok lagi ni rok phirok laika hangkaike walai laimani kelai ang joto no khusi kesi nai musugo kebo no bukhago agat khai nai musuya hani bangai kebo tawalai di khusi ke tonglai di har kaham joto no ani Bwsa butei no tabo sini bwsrango samang tangmane no kaha ke tanglai puja khailaga ni bangai siwam soklai di kebo bukhago hayata khakalai di joto no jar je kormo lekha jar kormo khondo tabok ni molo hungkainke amata hai koktoma seija hungkainke amata hai na ongoi thangnai bono bukhago agata nanglai di ani Bwsa butei rok no joto no saklai ang joto no kaha ke tonglai ani nailai sidi kok banglai ga no ta nailai sidi ang bumangoi sak